Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, di sini kami dari kelompok B yang beranggotakan saya, Muhammad Emir Farudin, Nurama Abdullah, dan Lintang Pramayasti. Di sini kami akan membahas tentang Korotkoff blood pressure. Topik diskusi atau bahasan pada PPT ini yang pertama adalah tentang apa sih pengukuran tekanan darah itu sendiri. Yang kedua, ada tipe-tipe pengukuran tekanan darah. Yang ketiga, ada metode Korotkoff di tekanan darah. Yang keempat, aplikasi Korotkoff blood pressure. Yang kelima, ada bagaimana cara kerja dari Korotkoff blood pressure test. Yang keenam, ada kelebihan dan kekurangan dari metode Korotkoff. Pertama-tama, tekanan darah ini sendiri didefinisikan sebagai kekuatan yang diperlukan agar darah dapat mengalir dalam pembuluh darah dan beredar mencapai ke seluruh jaringan tubuh manusia. Besarnya tekanan darah sangat bergantung pada elastisitas, kelenturan, dan tebal dinding dari pembuluh darah arteri. Tekanan darah merupakan rasio nilai systolic blood pressure terhadap diastolic blood pressure dengan satuan tekanan darah adalah milimeter Hg. Nilai tekanan darah normal adalah 120/80 hingga 129/84 mm Hg dan kurang dari 120/80 mm Hg. Selanjutnya, ada dua tipe pengukuran darah. Yang pertama, ada invasif. Teknik invasif sendiri merupakan pengukuran darah secara langsung yang diperuntukkan yang mengalami kondisi kritis seperti cedera otak dan lain-lain. Non-invasif merupakan teknik pengukuran tekanan darah tidak secara langsung dengan menggunakan cuff atau manset, sehingga tidak memerlukan tindakan medis tertentu. Di dalam non-invasive blood pressure test atau pengukuran darah secara tidak langsung, terdapat dua metode. Yang pertama adalah metode oscillometric atau Riva-Rocci. Cara pemeriksaannya dengan meraba, menyentuh, atau merasakan struktur dengan ujung-ujung jari. Yang kedua, ada metode auskultasi atau Korotkoff. Cara pemeriksaannya dengan mendengar auskultasi, bunyi yang timbul akibat turbulensi aliran darah pada arteri yang disebabkan oleh penekanan manset pada arteri tersebut. Penjelasan kali ini akan menekankan tentang Korotkoff itu sendiri. Apa itu Korotkoff blood pressure method? Metode auskultasi atau Korotkoff pertama kali diperkenalkan oleh seorang dokter Rusia yaitu Korotkoff pada tahun 1905. Metode ini memanfaatkan bunyi yang terbentuk akibat adanya turbulensi pada aliran darah dalam arteri akibat penekanan manset pada arteri tersebut. Bunyi Korotkoff adalah bunyi ketukan yang didengar dengan stetoskop saat manset dikempiskan secara bertahap. Secara tradisional, suara-suara ini telah diklasifikasikan menjadi 5 fase berbeda dan diperlihatkan pada penjelasan berikut ini. Pada fase pertama, munculnya suara ketukan yang jelas saat manset dikempiskan secara bertahap. Bunyi ketukan pertama yang jelas didefinisikan sebagai tekanan sistolik. Fase kedua, suara menjadi lebih lembut dan lebih lama dan ditandai dengan suara desir karena aliran darah di arteri meningkat. Fase ketiga, suara menjadi lebih tajam dan keras yang mirip dengan suara yang terdengar pada fase pertama. Fase keempat, saat aliran darah mulai menjadi kurang turbulen di arteri, suara di fase 4 redam dan lebih lembut. Beberapa ahli mencatat diastolik selama fase 4 dan fase 5. Fase 5, suara hilang sama sekali karena aliran darah melalui arteri telah kembali normal. Bunyi terdengar terakhir didefinisikan sebagai tekanan diastolik. Next. Aplikasi dari Korotkoff blood pressure.
Penggunaan metode Korotkov dilakukan dengan mendengarkan suara yang diproduksi dalam tubuh. Pengaplikasiannya dengan cara sphygmomanometer atau tensimeter dililitkan pada lengan, kemudian diselipkan stetoskop. Sehingga ketika cough atau manset mengembung dan menekan arteri, stetoskop akan mendengarkan suara dentuman akibat turbulensi aliran darah dalam arteri. Selanjutnya, bagaimana cara kerja dari Korotkov ini sendiri? Sebelum saya menerangkan tentang itu, ayo kita coba simak video berikut. How to use a stethoscope to listen and figure out the blood pressure. So he was thinking, how can I get about to do that? So first thing he decided to do was inflate a cuff, like a blood pressure cuff. And it would put a lot of pressure on the outside of the skin on that blood vessel. So he thought, well, for example, let's do something like 200 millimeters of mercury. And for this example, let's just assume that he's working with me. Let's assume that he's working with my blood vessel, and my blood pressure is about 115 systolic over 75 diastolic. So if you put 200 millimeters of pressure on the outside, what's going to happen? The first thing is that vessel is definitely not going to stay open, right? It's going to collapse down. So it's going to do this as it gets all that pressure, and the blood is going to turn right around and say, well, we can't go through this way. So if he listens with his stethoscope here, if he's listening, he would really hear silence here. He would hear nothing at all. It'd be very quiet. So let me put silence. Because there's no blood flowing at this point, because the vessel's collapsed. Okay, so Dr. Korotkov thought about this and said, okay, well, what if I go ahead and do something slightly different? Let's open this up a little bit, because what he's going to do next is, instead of putting 200 millimeters of pressure, as he did the first time, he's going to put exactly 115, exactly the systolic pressure in my blood vessels. And he's still going to listen with his stethoscope. So here's the stethoscope as before. He's going to listen. And now the pressure on the inside of the blood vessel actually does reach 115 for just a moment, right? So it gets there for just a moment, and a little spurt of blood gets through. So I'll say a little pulse or spurt of blood makes it through. And here's the interesting bit. As that blood is going through, because that vessel just barely opens up, it actually has to squeeze its way through, and it creates a lot of turbulence, meaning that blood is not flowing smoothly. It's actually bouncing off of the walls, creating lots of movement, and that actually translates into sound waves, because all of the little air molecules get shaken up, and you can actually hear that. So when you hear that pulse, well, when you get a pulse, you actually hear some sound. So for the first time, you actually get a little bit of noise. So I'll put that down to noise. And the reason for this noise is that you have turbulent flow, which is actually really, really important. And it's interesting that he observed that or figured that out. So when you go from silence, S, to noise, N, Dr. Korotkov realized that that's the moment when you've actually figured out someone's systolic blood pressure. Really kind of a neat way to deduce this, right? Systolic blood pressure. And so then he said, okay, what if I take it one step further? What if I relax that pressure on the outside even more? So instead of 115, now let's say the pressure is, I'm going to say 75. 75 millimeters of mercury. And he's, of course, using a stethoscope to listen. So he's still listening. And he realizes that now blood is actually going to flow really smoothly. Very smooth flow through this vessel. And we actually call that laminar flow. So now you get laminar flow, as opposed to the turbulent flow you had before. And now that you have laminar flow, you don't have all that bouncing off of the walls that I was talking about earlier. And so because of that, it's actually quite quiet. It's very silent again. So again, you go back to silence. But for a very different reason. The first time there was no blood flowing. That was when there was 200 millimeters of mercury. But now there's 75 millimeters of mercury, which is a lot less. And you still get silence,
but for a different reason. Now there is blood flowing, but it's flowing so smoothly, called laminar flow, that you really don't hear anything with your stethoscope. And he realized that now when you go from a noisy situation back to a silent situation, now you figured out someone's diastolic blood pressure. Berdasarkan dari video yang telah kita lihat bersama, dapat diketahui bahwa ketika manset mengembang, maka ia akan menekan luas penampang dari pembuluh darah yang menyebabkan laju aliran darah terhambat bahkan hingga tidak dapat melewati pembuluh darah itu sendiri. Kemudian, manset perlahan dikempiskan sehingga memunculkan celah pada pembuluh darah. Ketika celah ini muncul, maka darah akan berdesak-desakan untuk melewati celah itu. Adanya desakan dari laju aliran darah ini akan menyebabkan suatu turbulensi, sehingga menyebabkan suara yang dapat didengar melalui stetoskop. Suara yang dentuman ini yang pertama terdengar akan disebut sebagai fase sistolik, atau bisa dikatakan bahwa fase sistolik adalah fase awal ketika keadaan diam hingga muncul suatu suara. Suara ini akan terus terdengar hingga manset mulai mengempis secara perlahan, hingga suara hilang. Hilangnya suara ini terjadi akibat tampang pada pembuluh darah sudah terbuka lebar dan laju aliran menjadi searah atau menjadi secara laminar. Maka suara yang awalnya terdengar ketika manset masih terpasang dan mulai diriliskan perlahan akan perlahan-lahan menghilang. Kondisi ketika muncul suatu suara hingga suatu keadaan diam disebut sebagai fase diastolik jantung. Untuk lebih jelasnya, mari kita lihat video kedua ini. Korotkoff sounds. Korotkoff sounds are generated when a blood pressure cuff changes the flow of blood through the artery. These sounds are heard through either a stethoscope or a Doppler that is placed distal to the blood pressure cuff. There are 5 distinct phases of Korotkoff sounds. One, this is the first sound heard as the cuff pressure is released. This sound provides the systolic pressure reading. 2, swishing sounds as the blood flows through the blood vessels as the cuff is deflated. 3, intense thumping sounds that are softer than phase 1 as the blood flows through the artery, but the cuff pressure is still inflated to occlude the flow during diastole. 4, softer and muffled sounds as the cuff pressure is released. The change from thump of phase 3 to the muffled sound of phase 4 is known as the first diastolic reading. 5, silence that occurs when the cuff pressure is released enough to allow normal blood flow. This is known as the second diastolic reading. Berdasarkan dari video ini, dapat diketahui bahwa terdapat 5 fase pada saat pelepasan atau pengempisan dari manset. Pada pengempisan pertama akan terdengar suara dentuman yang keras. Suara dentuman ini, seperti yang saya sebutkan tadi, disebabkan oleh adanya turbulensi aliran darah pada pembuluh darah. Fase ini disebut sebagai fase sistolik jantung. Fase sistolik ini akan berada pada rentang 120 sampai dengan 100 mm Hg. Sedangkan fase kedua yaitu fase di mana suara dentuman ini perlahan mulai mengecil dan menimbulkan suara desiran. Selanjutnya fase ketiga perlahan mulai mengecil hingga fase keempat di mana suara perlahan mulai menghilang. Pada fase ini, yaitu disebut sebagai fase diastolik jantung, di mana aliran darah dalam
pembuluh darah sudah mulai berjalan normal. Fase ini berada pada rentang 90 sampai dengan 80 mm Hg. Sedangkan fase terakhir yaitu fase diam, di mana stetoskop tidak lagi dapat mendengarkan suara pada pembuluh darah. Fase ini disebut sebagai fase kedua dari diastolik jantung. Selanjutnya, keuntungan dan kerugian dari metode Korotkov ini. Keuntungan dari metode Korotkov ini adalah kita dapat mengetahui nilai sistolik dan juga nilai diastolik jantung. Karena metode Korotkov ini memanfaatkan penggunaan stetoskop yang memudahkan kita dalam mendengarkan suara dentuman dan suara pergerakan aliran darah di dalam pembuluh darah. Hal ini berbeda dengan metode osilatori atau metode Rivarocci atau yang biasa kita kenal sebagai metode palpasi yang hanya memanfaatkan fase diastolik dari jantung. Kemudian, karena kita dapat mengetahui fase sistolik dan juga fase diastolik jantung, maka dapat dikatakan bahwa pengukuran tekanan darah ketika menggunakan metode Korotkov akan jauh lebih akurat dibandingkan menggunakan metode Rivarocci. Untuk kekurangannya sendiri, pada saat pengukuran akan sering muncul noise artifact atau noise dari dalam tubuh. Hal ini dikarenakan sering terjadi kesalahan pendengaran pada saat dentuman pertama atau fase pertama dari fase sistolik jantung. Karena tidak terdengarnya fase pertama ini, maka seringkali terjadi kesalahan dalam pengukuran fase sistolik jantung. Yang kedua, yaitu kesulitan dalam analisis sinyal karena variasi fisiologis pada pola suara Korotkov atau sinyal yang buruk. Hal ini dikarenakan pada suara atau gelombang suara yang diberikan pada tiap fase untuk metode Korotkov ini sangatlah bervariasi, sehingga menyulitkan dalam penganalisisan sinyal tersebut. Yang ketiga yaitu pemasangan cuff menyakiti pasien. Pemasangan cuff yang terlalu erat akan menyakiti pasien dan kerap kali membuat pasien terasa pusing akibat laju aliran darah yang benar-benar terhambat ketika pemasangan cuff ini sendiri. Sekian, terima kasih